Palkota hosiyar. Bubagra tei Palkota nakar ma sanai. Bubagra tei Palkota nakar ma sanai. Tera chaba cholikha. Tera chaba cholikha. O Patal Kanya hosiyar. Patal Kanya hosiyar. TPF hosiyar. TPF hosiyar. TPF hosiyar. TPF hosiyar. TPF hosiyar. Patal Kanya hosiyar. Patal Kanya hosiyar. Chandan Chatterjee dalal Patal Kanya hosiyar. BJP ni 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 dalal Patal Kanya hosiyar. Dophano oro borok thana Patal Kanya hosiyar. Dophano oro borok thana Patal Kanya hosiyar. Dophano oro borok thana Patal Kanya hosiyar. BJP ni dalal Patal Kanya hosiyar. BJP ni dalal Patal Kanya hosiyar. BJP ni dalal Patal Kanya hosiyar. Bangladeshi dalal Patal Keba choba cholikho. Keba choba cholikho. Cholikho, cholikho. Keba choba cholikho. Cholikho, cholikho. Keba choba cholikho. Cholikho, cholikho. Bubagra tanbuga hanam pirang khaya Patal Kanya jawab marinai. Marinai, marinai. Bubagra tanbuga hanam pirang khaya Patal Kanya jawab marinai. Marinai, marinai. Bubagra tanbuga hanam pirang khaya Patal Kanya jawab marinai. Marinai, marinai. Bubagra tanbuga hanam pirang khaya Patal Kanya jawab marinai. Marinai, marinai. Keba choba cholikha. Kuchuk kharek, kuchuk kharek. Kuchuk kharek. Hijra, hijra. Hijra, hijra. Hijra, hijra. Nibajak, nibajak. Nibajak, nibajak. Nibajak, nibajak. Nibajak, nibajak. Nibajak, nibajak. Patal Kanya actually Chandan Chatterjee ni dalal. Chandan Chatterjee ni dalal. BJP ni dalal. Patal Kanya 10 tarikh o lai thangkha. Human rights 16 tarikh o khaimani mane tamo, aboni jobab ridi Patal Kanya. Te bo burikha. Bini kormi rokno twiya konoi burikha chini media rokno. Media ni I card koroi, ID card koroi hinoi Patal Kanya media no siniya. Burikha. Ang Patal Kanya no sungna muchungo. Patal Kanya no ang sungna muchungo, nini ID card to tong Patal Kanya? Patal Kanya ni jodi ID card koroi hinkhe nono bo chwng siniya, nono jodi thabra phungni phungtam rikhe Patal Kanya, nwng aboni jobab tamo rinai? Patal Kanya nini ID card to tong, have you ID card Patal Kanya? I asked you, give us answer. Thank you, all the best.